bawi. Bawi yan. Let's go, Sagrado! Let's go, Sagrado! Hindi mo po kaya. Baka good pa yan. Ay, God. Over naman sa set. Let's go bumawi. Ano? 8 lang. 5 lang. Uy, pag dito yung score nila. Ah! Let's go, Sagrado! Let's go, Sagrado! Ang sakit talaga. Oh! Awit sa'yo siya. Awit. Let's go, Sagrado! Let's go, Sagrado! Oy, sigaw ka daw. Wala na nga, masakit. SHS. Bow. Ang perfect. One, two, three, go! Let's go, Sagrado! Let's go, Sagrado! Hindi na, Sa hometown, dun sana nasa court natin. Ako, let's go, Cecil. Sa court sana natin. Broken. Yan o, free ball. Let's go, Sagrado! SHS, your bright future starts here. In na lahat. Sagrado, galing. Awit ang score.
manok. Parang manok na pa niya. Okay na yun ang test ko. Maduga. Nakalagay doon sa nakasulat sa akin. Let's go Sagrado! Let's go Sagrado! Uy, dalawang cellphone hawak ko, boy. Oy! Ate, ano? 17-16. Tayo 17. Tayo in the lead. Dalawa. Go, go, go! Dalawa. Kaya nga. Si Kuya Ethan yun. Kita mo yun, Ate Mika, si Kuya Ethan yun. Bawi Sagrado! Bawi Sagrado! Akala ko tatlo yun. Dito na pala. Hindi sila nakapatid. Hindi ka lang nagsisit. Ano? Let's go Sagrado! Ate, wala kita naririnig. Hindi kita naririnig. Wala. Bawi Sagrado! Bawi Sagrado! Bawi Sagrado! Bawi Sagrado! Malabas na naman yung Ate Rachel. Malabas ang flema niya. One, two, three, go! Bawi Sagrado! Bawi Sagrado! Abay na dudas, really, mabot. Ate, kanyo nga ako. Dalawa-dalawa. Diba, ganun kami. Let's go Sagrado! Ay! Let's go Sagrado! Si Kuya Ethan! Kuya Ethan! Kuya Ethan! Kuya Ethan! Ate Mika, manood ka. Sino yan? Kuya Ate ko. Oh! Panalo! Service A! Let's go Sagrado! Let's go Sagrado! Kuya Ethan! Oh! Oh! Let's go Sagrado! Let's go Sagrado! Ang dumi! Ano ba yan? Tatlo na lang! Manalo na. Let's go Sagrado! Let's go Sagrado! Ate, dalawa na lang. 23-20 in favor of tayo. Si Kuya Ethan, tatlong service ace niya na. Sayaw kami sa Let's go Sagrado! Let's go Sagrado! Ate Mika, panalo! Ate Mika! Isa pa! Ate, isa na lang panalo na 24-20. Match point!